warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsa Gilai Kasih Nur Hidayah. Saya dari kelas 10 asisten keperawatan. Di sini saya akan membuat video mengenai etika batuk yang benar. Ketika kita batuk, kita memerlukan tisu atau sapu tangan untuk menutupi kita ketika batuk. Jadi ketika kita batuk, kita perlu tisu. Misalnya ketika batuk, kita tutup dengan tisu. Setelah itu jangan lupa buang tisu ke tempat sampah. Yang kedua, ketika tidak ada tisu atau sapu tangan, kita bisa menggunakan tangan bagian dalam, misalnya seperti ini. Setelah itu, jangan lupa ingat jangan pernah kita batuk menggunakan telapak tangan sebagai acuan untuk menutup. Itu salah. Karena kenapa? Jika kita batuk menggunakan telapak tangan sebagai penutup, itu akan membuat bakteri kita menumpuk di telapak tangan dan kita lupa untuk mencuci tangan. Dan ketika kita lupa, kita langsung memakan makanan tanpa kita mencuci tangan terlebih dahulu. Dan ingat, ketika kita batuk atau bersin, gunakan masker ketika kita berada di sekumpulan orang banyak. Mengapa? Karena dengan kita menggunakan masker, kita bisa menghambat virus atau bakteri yang sedang kita derita untuk tidak menularkan kepada orang lain. Dan juga untuk mempersingkat perkembangbiakan bakteri tersebut. Itu saja video yang bisa saya berikan mengenai etika batuk yang benar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.